Hairiba Laikidriba Mioyasi Amadi Hairiba Soradagi Hairiba Senariba Mio Singasi Akoiga Karigumba Hiramamatada Mari Linade Akoida Makoigi case pining Igi interest sulate Aduga intention sulate Aduga Pibagi Darka Sutade Matau Karam Dauna Akoina Hairiba Lilongi area the Ladiba Kaibung Amadi Sorada Akoina Matau Karamna Hairiba investigation Jeffrey Satana Pagi Pangan sulate Aduga Maduda Tawina Koina Satana Nabagi Tona Sulate. Aduna Kanaguma Miway Karana Maitay Pangalgi is now singna Hairiba social media da Tadropa PPF Senay PPF na Pon Torapa Hibana Singbo Pam Kayama Pongdropasi Lapiram Badi Yai Akoigi PPF ki office Hairiba Miway Singado PPF ki office Lapiram Badi Yai Adubo Akoi di Sing na Maduda Akoiga face to face Wari Sanadana Dagi Akoina Moi Laki Bagi receipt Taudana Makoi Akoiga Puna Hairiba Tabak Toram Masida Koi involved Amata Taute Hibasi Miang from the Singok Sage Madudi Makoina Laki Basu Akoi Kangibilate Aduga Makoi Hairiba Mushing Aduga Akoiga number lane of Sumta Late Aduga Lilongi area da Akoina Hairiba Sing Asigi Adagi Hongo Sawa Aduga Akoiga related amata laite haibasi akoi ahanbada thamjage aduga makhata abada hairiba akoigi laigidriba mioi asi adagi soragi hairiba mioi sing asi akoigi office ta lapira magasu akoina khanjaba wafam dadi PPF pu khangbi badagi soradi amga lilong lomdagi amaga hairiba ani si pulakpa kana PPF ki area da dil ta holaga akoi hairiba mokhoi gi solution puraga hangi ge haibagi PPF khangbi ba isinau sing yaubi rakanda Akoi Somdo in a Dilta Holage, Havagi intention the Lapirambo or Ambayai, Natragana, Hoji Chatariba, Kuki, Amadi Maitegi conflict as the Toliba, War Sida, Akoi Hirokna, Mangjing Tana, Tangsalakba, Tona Lena, Honazarakba Sida, Namtarakana, Maitejati, Sibu, Amuka head of Kudung, Tiban and Hanabagi, Honarakba Tong, or Ambayai, have a second sing at the Bangam Maramaduna, a Singumba, Tong, Toxin Singasi, Hiro Amadi. PPF ki Maikaida Amuk Hana Taubirakanu Kanagumba Masida involved Tauriba Mio Singase, Masi Topirak Laharakanda, Isha Shagi Ira Losenduna, Hoji Awa Anatarna Sahi Ama Mapung Pan Awa Natara Matung Sida Isha Ira Losel Harakana Mingo Maran Sijalakanda, Isha Kangani Habu Wakanzi, a pick Wakanzi Hadu Minarakanda, quite Putin Sauna, Soigi Balayagasu, Kanakanano Topiro, Aduga Soigi later, so quite Puna Haina Minarakana, Yasinanaba Amadi. Makoigi Tobham Tokuta Koi Tomina Hakan Nuxi Sanana, Lainana Bakoi Puno Honaminasi, Kanglup Maseni Marakta Singchep Tabaman Mong the Tora Harakanda, Mui Kuzo Karana Laka, Hairuk the Matomaram Kandanas, and Sanbirak La Harakanda, Mishi Minato Okanda, Hairiba, PPF CNA, PPF Gari CNA, Adegi PPF Napon Torki, Hibernasing, but my Amma Semjins has a white Torpataraga, Akoida. Hiding I later and Nuaitaba Madi Maduka, Ningam the Pavo Loinana, quite a Sulamun, Kumingby Wakalama, Paro, hiding I late.